con nuestros nudillos nos vamos a buscar la parte de aquí del arco cigomático que se llama, a nivel del pómulo conocido, ¿vale? Nos vamos a colocar nuestros nudillos, vamos a hacer en la parte final, no hacia adelante, sino en la parte de aquí atrás, en la rama un poquitín más cerquita de la oreja, no llegando a la oreja, pero sí aquí, ¿vale? No, vamos a hacer presión. No me voy a dejar caer, ¿vale? Siempre hombros lejos de orejas, hacemos presión con nuestros nudillos durante 7 segunditos y manteniendo esa presión vamos a ir bajando y deslizando, dejando la boca entreabierta. Si noto algún punto de dolor me pararía otros 7 segunditos y volvería a empezar, ¿vale? Otra vez la rama del arco cigomático, hago presión y vuelvo a deslizar buscando esos puntos tensionales allí abajo para relajar la musculatura del macetero. Muy bien, puedo pararme también en el punto de dolor y realizar a lo mejor algunos masajes como desde atrás hacia abajo y un poquitín hacia adelante y soltaría y de nuevo voy hacia atrás, hacia abajo, hacia adelante y suelto y repito otra vez, hacia atrás, hacia abajo, hacia adelante y suelto, ¿vale? También es bueno relajar toda la zona de aquí abajo, ¿vale? A nivel mandibular baja, para relajar toda la musculatura del cuello también. Utilizaremos para ello nuestros pulgares, donde empezaría desde la rama anterior de la mandíbula. Hay un huequecito, entonces me introduzco por ahí y aguanto, mantengo también la presión durante 7 segunditos. Y ahora voy a ir cada pulgar por una rama, es decir, pulgar izquierdo va por la rama izquierda y pulgar derecho va deslizándose por la rama derecha. Y lo mismo, si hay un punto de tensión, aguantaría 7 segundos. Aquí deslizaría hasta llegar al ángulo posterior de mi mandíbula, ¿vale? Y lo repetiré otra vez. Desde adelante hago presión y de perfil, introduzco mi dedito, me dejo caer, ¿vale? No me quedo en el hueso, sino como por dentro del hueso y volvería a esperar y deslizar hasta llegar hacia el ángulo posterior de la mandíbula. Muy bien, hacia allá. También es interesante trabajar el movimiento de la mandíbula. La mandíbula no solamente hace apertura y cierre, también me hace deducción, es decir, llevar el mentón hacia un lado y hacia el otro. Eso es. Si tengo problemas para abrir, se me queda la boca entreabierta y me duele el abrir la boca, intentad ganar movimiento en deducción, en lateralización, ¿vale? Y ganaréis en apertura, ¿vale? También tenemos el movimiento de anteproyección y retroproyección, que es llevar el mentón hacia adelante, que es un movimiento más grande que el de llevarle hacia atrás, que sería, no es meter el mentón, ¿vale? Sino intentar llevar la parte de abajo como un poquitín más hacia posterior, ¿vale? Hacia adelante más fácil. Y entonces los dientes hacen esto, ¿vale? Con la arcada hacia adelante y hacia atrás es muy leve, es mucho más pequeñito ese movimiento. También es interesante realizar un trabajo a nivel cervical de ejercicio y de movilidad, sobre todo. Movilizar nuestras vértebras nos va a quitar muchísima tensión en la musculatura cervical y por lo tanto liberar tensión o relajar y calmar un poco lo que es nuestra molestia de la ATM, ¿vale? Por la relación anatómica que hay, biomecánica, etc. No solamente movilizar y relajar la musculatura que tengo a nivel
posterior, sino también en toda mi región anterior. Entonces, vamos a realizar el siguiente ejercicio donde partiremos en cuadrupedia, ¿vale? Posición en 4 apoyos. Vamos a adelantar, por ejemplo, la mano izquierda, ¿vale? Y mi brazo derecho va a introducirse por detrás de mi mano izquierda. Voy a apoyar mi hombro derecho, separo y apoyo lejos mi oreja derecha, ¿vale? Desde aquí ya puedo jugar con rotaciones un poquitín más intensas o llevar mi brazo izquierdo hacia atrás, ¿vale? Y aquí notar cómo tira toda mi musculatura escalena, toda mi musculatura anterior, de la parte anterior del cuello, etc. ¿Vale? Entonces desde aquí arriba varias respiraciones profundas. Y si puedo cada vez más separar hombro de oreja y podría jugar aquí con apertura de la mandíbula, con cierre, con lateralizaciones, etc. Para salir de aquí apoyo mi manita, llevo mi culete hacia atrás como si me quisiese